La fase 1 del UCM fue la verdadera joya. Personajes épicos, peleas épicas y una historia épica, papá. Y por eso ahora te voy a mostrar la historia de Marvel Studios. ¡Wow! Mira la locura que te estoy por mostrar. Y no son cómics, pero sí es un artbook completísimo que contiene info de las mejores pelis. Y un datazo súper importante, este libro es la primera historia totalmente autorizada por Marvel. Es tremendo. Pero mira lo que son estas pedazos de tapas, papá, con una gráfica bellísima de la primera Mark y por supuesto en la otra el famoso guantelete. Y para que no andes con la duda, el artbook abarca desde Iron Man 1 hasta Endgame y también entra Spider-Man Far From Home. Te dije que eran las mejores pelis. Acá adentro hay info de todo tipo porque los productores, guionistas, artistas y mucho más cuentan cómo fue todo el proceso de cada una y hasta anécdotas. Es buenísimo. Ah, y también vamos a ver uno que otro arte conceptual en boceto, que esto me pareció brutal. No sé vos, crack, pero esto tiene que ir directo a la estantería. Ahora comentame abajo cuál es tu película favorita de Marvel Studios. Nos vemos.